Breaking news Malawi nonse konse kumene muli munthawi ino ya kuma sana kuno nkhani ndithu imene ili mkamwa ndiyokhudzana ndi Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda pakali panotu wamangidwa ndipo tikunena pano iyeyu walowamo ndithu atangolandira warrant of arrest. Samayeneranso kupanga zina koma iyeyi anaganiza kuti yayi pamene ndalandira warrant of arrest ndisachedwe koma ndipite ndikazipereke ndekha. Moti tikunena pano Richard Chimwendo Banda ndi Vitumbiko Mumba onsewa ali ndithu mu chitokosi. Pamene Chimwendo Banda wamangidwa chonchi kapena kuti wakalowa chonchi iye wakazipereka yekha atalandira chisamani. Iyeyu wakalowa pa mlandu oti amafuna kupha. Kunena kwake akutero ndithu kuti iyeyu watsekulidwa mlandu akumuganizira kuti amafuna kupha munthu. So milandu iyi yokhudzana ndi kuphayi Chimwendo Banda musadabwe nawo yayi. Tikumbukirenso paja kuti anyamatazi kwanja yaja anamangidwa mbuyomo ndipo nkhani yawo yakhala ikutokotedwa ndithu mpaka na anyamataja anapasidwa belo. Koma nkhani yonseyi ili kumveka sonena kuti Chimwendo Banda ayi kufuna kupha kunendwako nkonena kuti anyamatazi kwanja yaja ankawatuma ndiyeyu limodzi ndi akuluakulu ena ku chipani cha Malawi Congress Party MCP. Tsono pamene mkuluyu wakalowa zikumvekanso kuti yayi wina amene akuyenera kumulondola ndi Mai Jesse Kabwira. Mai Jesse Kabwira naonso kutereko akhoza kukhala nawo mu ndandanda okalowa mu sabata yomweno kapena kuti weekend yomweyi tikuilowa kuyambira mawali. Mukumbukire kunena kuti Jesse Kabwira nthawi zonse amakhala mkhalapakati olankhulira chipani ndipo amalankhulirabe chipani mpaka tsiku la lero lino. Ndipo kukapezeka milandu ngati iwowa ndi amene amayankhira ndeno kukakhala kuchitika ndithu zipolowe. Anyamatazi kwanja anazamponda Sylvester Namiwa kulilongwe. Anyamatazi kwanja anazamusema mutu mtalawina wake mulilongwe. Anyamatazi kwanja anazamukhapa ndithu mayi wina wake amene ali civil servant amapanga mademo podandaula ndithu ndi nkhani ya masalarizi komanso ndi moyo mmene umayendera mdziko muno podziwa ndithu kuti yayi tinaye president koma president ngakaya tinaye palibe chimene cha nzeru chomwe akuchiona. So ngati ma civil servant anagwirizana kuti yayi TNF tikapange mademo moti kumeneko anakumana ndi anyamata adzikwanje anawakhapa ndithu ma civil servant makamaka mzimayi wina wake. Ndeno milandu yonseyo ikuzapherezerano kwa Richard Chimwendo Banda chifukwa iyeyo ndi amene akunenedwa ndithu kuti yayi ndiyemwe wakhala akuwatuma anyamata azikwanja aja kuti azikapanga ziwawa. Ndi sinatere pompo ndi apanso pamene Vitumbiko Mumba wakalowa. Ndi Vitumbiko Mumba iyo mlandu wa Vitumbiko Mumba ukutha kungomvekako kuti yayi pera pake china chake sichili bwino chifukwa mlandu omwe akumutsekulira nawo ndi mlandu onena kuti wina aliyense akhoza kupanga ndipo anthu ambiri akhala kupanga. Ndikoyamba ndithu Malawi kuno kumva kuti munthu wamangidwa pa mlandu ngati umene chifukwa choti analankhula ndithu mawu onena kuti we got it. We got it yo munda imeneyo imene amayankhula mawu amene wawa amalankhula mokhala ngati kunena kuti kapena kuti motsikimiza kuti yayi iwowa awina kale zisankho zimene zinachitika pa 16 September 2025 chaka chomwe chino ndithu. Ndipo apolisi apezeka kuti yayi atumidwa ndipo pamene mungadziwire kuti yayi zinthu zini ndale. Koma ngakhale zonse zikuyenda choncho tikumbukire kunena kuti izi ni ndale ndipo pokhala ndale tisapusidwe kwambiri Amalawi anzanga chifukwa zinthu zikhoza kukhala choncho kumazimva choncho tonse kumanyadira kuti yayi amangidwa achitidwa bwino achita bwino chifukwa matuma anyamata amenewa achita bwino amazunza amwenye achita bwino amazunza ma Burundi achita bwino amazunza Malawi anzawo achita bwino amabandirama sanjanji achita kuti khozana zinthu mbirimbiri. Koma pamapeto pake anthu amangokhala masiku awiri nkurani nkutuluka. Sono iyi ndi funso tsopano lopita kwa
inuyo anzathu amene muli mabwana kuchokera ku chipani chija cha DPP. Kodi kuamanga kumene mukuamanga anthuwa mukuamanga ndi cholinga choti tikusimbeni kuti mukuamanga kapena mukuamanga ndi cholinga choti iyayi chilungamo chiyende ngati madzi mondondozana bwinobwino, chifukwa khalidwe lilili lomati iyayi wakulu wamangidwa komano pongodusa masiku awiri atatu uyo watuluka, tikumuona ali kunja kuno yavi masiku awiri atatu watuluka uyo chimodzimodzi ngati mene anapangiranso ndi mayi aja anamangidwa ndi kumangidwa kwawo. Colin Zamba anamangidwa ndithu koma anangokhala 2 days kundende kenako bero ende pano sitikudziwanso kuti nkhani yawo ili patipati kwenikweni. Ndi awa amene mukuamanga panopawa chonde ngati mukuamangira ndale ndi kuti mukulakwisa, koma ngati alakwadi anthuwa iyayi mukuchita bwino koma uonetsetsani kuti muamange ndipo milandu yawoyo ipite patali isathere mmalere ngati mene zimmakhalira ndithu mwa nthawi zonse, makamaka wakakhala kuti amene amangidwa ndinuyo andalenu. Ine ndikusiyeni pompa pamene mukumalizira ndi kuona video ya Vitumbiko Mumba pamene analankhula mawu ake omwe amupangisa kuti iye mu tsiku la lero lino apezeke mu ndende. Good afternoon. Fellow citizens, especially our brothers and sisters from Malawi Congress Party, I want to tell you one thing before I begin my statement. We got this. And I say it without any iota of doubt, with confidence. Yes. Not only that, but because I've seen what you have not seen. The devil comes to kill, steal, and destroy. Yes. Will not allow that on Mother Malawi. I address you on behalf of Malawi Congress Party, and more especially on behalf of our presidential candidate, His Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. The one who won in 2020? No. 2014, he won. Yes. He was robbed of victory. Yes. 2019, he won. He was robbed of victory. But God did not allow it. Yes. 2020, he got what belonged to him. Yes. And that will not be taken away from him. That's why I can confidently say, we got this. On September 16, Malawians went to the polls. You voted in peace, and more especially with purpose, to choose your leaders. It is our resolve today and our shield against those who steal the will of the people. The fact that you voted in peace and with purpose, that has formed our shield and our resolve to protect the will of Malawians. Our independent teams of party agents, lawyers, forensic experts have worked without pause since elections day. Their findings are very clear, they're consistent, and deeply troubling. We state plainly and without hesitation, they, the Democratic Progressive Party, have not stolen anything from us, but we have caught them stealing. Ndiyankhule nchichewa sana beyai komata agwira akuba. And I want to tell them this, our colleagues from DPP, we got this. To those that try to steal their way to victory, know that we know that you know
that we know your ways. I want to say that again. Know that we know that you know. We know everything about your ways.